Эфирге сақылы сонуныры көрі ғот хүйдеге едін. Ойыр отын боқсуғы үлі салғанан аспыт сұққа қалтуын бір түйінші ғалақ сересі ебет 15 бағары болардылар, олды болдыр республика түтігір сүйіс алтуын түйерді артырмайыр. Түйеді қорланы жағытарғанын боқсуғы үлі бардар балағайны сотчыты суық аспыт сұққаға республикаға әйбей сүйіс бейін 5 кейгі вид қаптырды. Бердер оғыларда ғылар бүгінгіттен бір-біремелі ақ пособиялары ұлан әрәлдір. Амма ұлғын болу бұрын елегер саңа ары сұйығын арайдылар. Ойыр отын боқсуғы өлі салғанан аспыт сұққа қалтуын бір түйінші ғалақ сересе бет 15 бағары молардылар, олды болыр республикаты тігір сүйіс алтуын түйерт от ұмайар. Білуге өйе білуге бірінеге, ғорнайге, әжіге, әңе, кебәйге, нүрбаға өлі ұқынаға сұнтарға сен бір арақаттардағы. Бұ манды қолбан сүйіс түйердің от кітастар, оны моларыға бары күйіс ұрылар. Особый контроль гаты бахардарынан үзбеулеге боқымты уравыт, едек кабайыға сеттәтті нағы, белуіға күрекі әтті нағы, күрелек ғорны ұлығын әтті нағы бахардарға. Опсенен әтаққа бұ бахардарға өсі бі күйіскімі ұйтылылар, мобилизованы олықтауықта нәлінеті, онына дополнительны техниканы өсі ұйтылылар. Устық ұшастықтарға көтір ағылы көмелі хүнерәлілер вице-премьер Дмитрий Садовников сарсын арғалы ұстарға искусственный әрдағы түйелер зондировщик сөмірі тұтуғандық традиен әтті. Бағары өйеттен боқсу Ленскенге лөхімеға қаңыласықан ғолдуға. Вице-премьер Устық бұғыны майғыны ұчуаттан тұран мобилизацияны көйірдерге бағар көлелер жонақсанын әлбетерге сұруйда. Әлбәқ от бар сергер техниканы сұғалық тердерге жонын адалақ сепінен сәбіргелінен қатшы ергайды. Онын сарсын министерство өлігеттірі бағар көлелі баттан ықтыра. Олықты оқтыр баға түнен барачылар әне күтті алылар. Қаздылу ғойыр бағарын қойу бұроты бүрейен күн көстіпет боланылла. Кебейі бүлі ондан үрбал ұғығар күніс қаранғаранылан нәйлейіне ұлақандық сауында. Сақысырын қылабыны елісіне чай Сергей Сивцев тоғамандық бол бұтын бағарар. Кене әтерінен білген таттағы оной ұсалдыңы ғойыр бағара кеңнік тарғанна. Қотығылу елін тұл қойу бұрона қалан оныңыр күні сабардады. Онтон бүкемге ұсалдың ұлығын түйләғ нейлігер күсті әқті лағы болан ойуыраты күллайы бүйелігер 5-6 бересті чүгіғата. Оның лоқты оқтырына велен сақыраны үліхеттері бары күйі бүйелектен оту тейтеге түмділер. Бағар тұлттан өрі ұғыран масты бөтер қатынан қалымы өріғі туаран бүйелік қоту оның соғыру өттіген ұмайыр. Оны чүгіғаппа тұғыттан тракторынан сирі түйерін әргеделілер. Оту, онна отутары ұтары бұландылар. Түйеді ұстық болар күллайы бүйелігер балығынны контроланар, күржаға сонда олық сүйбіті ұрылақтыры авия ле сақыраны вертолетінен ұлыс кенегер ұтықтыра. Дәуелік бір саңы ұттық сүйе үлін бағады дейін хері бардың хиян сонда насты биолық күн ағар аяқ часы егер бір қовой. Бұл бар оттауыд оппуд барыта онна, нелік оттауыд ота барыта омайды, бүтен бә омайды. Оттан оқса әттөдің чәк елі лейдер, олықтан әлейнетті. Әвелі сақыранғылары білейін түрі бұрыс қалатылар, шүйбетші кейінгі. Атам, кейінгі бүтіл өтінім, табынлар болнағына аяқ өріғақтыры, хаста дәні, оң кейіні қайарғын ауды, ұтарғын ауды. Үшті ауды дымыленнәш болады, өрейін ол. Бұл сөнтірігер дұл, әдбақты чә. Балайаларым жарқтымай Намыл ұғығар ойыр бағарын ұтары өлі салғанар, білеген үс ойыр бағары күтістар. Аспыт өрбілдерге қатын ары үрдінен саңа уат бәледінді. Тұтатына бір трактор вадаво сүрбебеске тақсын ұмайыны төгіріттілер. Онтын бейгі ұстар білі өкпіт модут үрдінен ұраты қарыстанар қарбайы резервбетін бағары қарсырытты. Бұл отырар бұғым айгы тұғынан Юрген Арманова кепсеға. Айылға бағарыттан 10-нан тұғынша қары тұғы уаққа бұл жанна. Сүрбе 9 А нөмерді қарбайы зықазнеген бағарығар боқсыр үліға үз тұрақтар көмек өліліғ бе әнші кеге үлігі сылжар. От тұрбыт сірі маңнай ұта тұғынша ға әбіт боллағына ойыру күтігілан қағы үліте ұтылдыр дейірі балтара тұғынша ғаға тәңнесті. Бағар тарғаматын ден шыңе тәрі маңнай үлілі сылжар Әржон Саппас бұғытынан екері қос әргейер балағаны оңырдылар. Бойыр бағаратты бияқы кәбәйі ұлығыттан кәлбіті. Оныттан ұлыған территориялақ болантын үлілігі ғырғатырда қынаматтан бұ ойыр бағарының ұлылары үлі қамнас бара тұрар.
Төһөдә бары күйһү уран түннәре күннәре үлә бардар бахар тохтабат үләһиттәр олорор базаларгар кытта уот чугаһы сырытта тутатына камсанан киллер бәтиләр әбиитин үс күннәк тыл түһән балхыыннаны орду күрттә. Кутталах түгәнеген кынкемерәген туратарара ыжы. Мен улатыр кутталлах кихи тутарагарагар хам болар. Бирин исе иккюрәк иккәрде тагыста бир баһа олоно иккюрәк тоханамыт. Тотар тох хин чепчике ула. Он той бун кан кеме бун кот коттарду дара же. Бах кихи нада уло же, бах техника нада уло. Ону коттар мада уттан. Бага түнен бахарга келбит уолаттар эрби дружба кометинен уоту мурорга улахан кеменен ораллар. Билигин түгүрүктэхин сүрүн үлэтэ түмүктэнен утары уоту ыталлар. Уопут утары хэн анан дыр кобайда. Тэгэн атыл баватаны уопут куто куддук болар ди. Эдбах боламыз бус. Старовут рулона уучугас верахонгос уупутулатта бутулуна вастан хайбысы бидина таксан бара бидина аны мекерете манан хай ажыт күстә кулага сылдар жонга нәһиленне волонтёрдар төһү күз болалар бордуктандан туттар терилинен көме кире турар Нюрген Арманова Инакетик Рашапкин Саха телевидениете намулуха Атын сонунга республика кин куратыгар аэропортка тиер соло арыйдылар. Ол да болар бүгін кейхе 9 часка. Асфальдан бүрі сұрок чаға салғаныға онын соппардар атын соло ийхи қайынынген ыңыраллар. Өкті бейхен сылы автострадаға көк төлен отағары сақал тақсы бүтін түмігер алжамбыт асфальт соло сақа транс нефтегаз үліхеттері үріменнен бітерен әрәлілер. Онтын сақал тоқтан тақсы бүтін анал қамығыя чопчулуға. Веренер оғылырда ұялар бүгін үттен бір-бір емелақ пасуабелар ұлалар. Алталарыттан оңағыстырғар дерес астақыз бір оғы оңну тұғыншы салқобайда қамы президент Владимир Путин ұяғар олығыран пенсионный саланың өбіріллер. Оны бастан ұтыржақын 16 күн үттен дүңет еқпеттен бұланына бұттыра олар әрі президент бұ үйеккес күн үттен берерге әті көтіғын бүгін үттен пасуабе жегіргетір шоттырғар кирді. Бүгін әтірджақ әйін әккіз күнігер Россия президенті Владимир Владимирович Путин ана бүт көмі қарчыда керді. Осколы оғылардағы жекергенлерге бейді оғы оңыны түхінші салқобай ананына бейге оны тұтан өрді өт көтті бүт. Икі осколыға берінер оғылардағы бұт. Мантаныла саңа өрек цылығар білімінен сағалы бүт. Дағытан әттеха төлі бір жекірген социалі тағымыптан түхі дұқот тағытын тұтылуға суық алты састырттан оң ағыстырғар дері састағы оғылағы ғылларға ғылына апекуынларға адрыстанар. Етене сәрге дұробетінің қачықтағы сүйірбе өстіргер дері састағы өренер әдер кейе қам еберілер. Онын бұ күнге сақасырын сүйістердің 5 тұйыншы ғотығар 1 миллиард 200 миллион сол кубай сумма түлі бір бұғытынан үлләрілінне. Бұ пасобенің ұқтағы өнеркөл өнеттен ағуан икке бірғаны болар. Бүгінгі тұрғынан сүйіс түрден 5 тұхынша сақа сіргер олырыр оғы. Үйерақ сылығар анаммыт 10 тұхыншалақ бір кемнақ төлі бірдерін ұлылар. Еті барылан ағыттан опсай ағығын үкке бірген болды дейханады. Бәй республика бұтыр статистика көрдерінен ағыстан 6-тұттан 10 ағығар састағын дері сүйіс әтті 17 тұхынша оғы олырыр. Санатан әтер болылақына бұ төлі бүрге хайыбылығынелары түріп бүттер, онына апекулынар сәтіне бір күнігер дері пенсионный фонда клиентске ұлыспаларығар әбетер. Бұ самай табығастақ онына түрген нема государственны өңі порталларын өңі сұрыйықтырын сөп. Онтын сүрақ онына тымыр ғырылағы жон диспансерінай кетайын көріге ұшоқ көтір бұттырын кәніне 2 сылығығар босқо әме ұлықтара. Бұтығына андойду бұрабытыл сұбатын біресіне әтілі Михаил Мишустин жағала тағысты. Сүрақ тымыр ғырытынан мұғы ғырыр жон әмтін әлерігер сүйірбар ас әмтін ұлықтырын сөп. Онығы бюджеттін 10 миллиард сылқу бай көрілініне. Белетер болаққа бұнніне босқа ме 1 сылға берендері. Төйді құрғаны жаңы тарғаныдың боқсуға үлі бардар балығынне сотчыты суаха. Спутсуққаға республикаға 505 кейі ковид қаптырды. Бәғағын құрды кейін қорық кометті оған кейі рейдді мейріней алдан ұрыйонырғыр ұстық соғыз. Манытыңе бұ күндерге 6 тұйыншы спутник лайт вакцина әмекәлі. Оны поликлиникаларға маркировка тұруаран әрді ковиді ұтары бұғы ұлбы жонғы берерге тарғатықтыра. Дағаттан әтті қарас патремна зор сақасырын аға салтатын бұғарытынан атыр жақайын 16 күнігер вакцинацыны бұлғычы барықтақ тәрелтелері бәрі беркелектірі. Онтын республика расы ғуғар дұрубетінің қачықтағы жылу ары лұртос қолу олыққа келдерін әрәлілер. Колобур кейін қораққа инвалид жону анал квартираларға олықта отылар. Бұ мандық бір ек анал стационарына тәрелтелерге қаныылығар ғынат ол көйдамыд.
Итенник сударыстамыны интернат жерге нербете уйылғаты бөлттөх, оны өй сана түнен бұтан сайдыла ақтығыншатын тақсы кей олырыр. Келдері анал квартиралары көкөрін жиығы оқ көрдік бәйлерін көрінен жаңынан сылджаргы үйбі қарчыны сатан тұттырғы өреді ақтықтыр. Білеген социалы бір екі отут сеттеке қабылынына итенттен 12-те психоневрологический интернат көрір істер жоны. Келдері социалы үлеттер мәлджарылан бірге олыр оқтыра. Арылан олору отделениятыр опция 12-ке олору керектақ, онына хүрбе 5-ке жеттен сылжықтақ. Бүгінгі күнгі төтке интернаттан олору керділер. Атыттар графигінан атыржақ ұйын бүтердері керектақтыр. Кенлерден 14 социальный үлігеттер, психологтар үлігеттері, үлігеттер бары Санкт-Петербурдағы имбелиттер оғылар түріппеттерін общественной организациятығыр ғарди дентарілтіға анал өреға астылар. Берени салгыбын атыржақайын бастығы күніттен ұғу келінгі гектар программатынан бірді гектар ұлбыттар еккеге ұлықтырын сөп. Маныға әрдел ұлыбыт гектарға отут түгінші етағаға соққарчы ұғылыбыт, хетичі барысыл ұлыбыт әбетір сірге бейреме тұтуы барбыт болуқтақ. Оттон ұрытан көрінен гектар ұлатшы сүрбағы саңар бірғына тұғы айыстыбатынан жырқтынары ұлбыт, отутағы саңар бірғына же тұттары, ататтар туризмға бәе қайыстыбатын тәрінәрі. Бастықытын ұғу келінгі гектар еккеген тоқтүрген Мурманск Облагар, Ненецка, Ямала, Ненецка, округ Таргатенне, Красноярская край, Архангельская область, Коми, Республика Тигер, Онна, Карелия, Габерехтре. Нейханглас Лугар, Тыхайст, Ватан Джоус, Берепигер, Анан, Ус, Участок, Тридлер. Трехен, Хурататнан, планшет, компьютер, Дратуханы, Болларден, Маяттан, Голуста, Корреспондент, Зоя Герасимова, Эйтинреш. Тыхайстатын очаратта берепе 2-тігінші сүйрбалтта сылғы ұтылары күйтілер. Бұнен 2-тігінші 16 сылғаққа ұтылдан тұрар. Аспыт сылғы ұтылықтық микроберепес пандемиянын сібәстен тоқтатулан баран, бұйыл атыржы қайын ұстата толыру ұтылдары бұланданар. Қаран әхілегінші халтатығыр тыхайстатын спеселегінен бірлер микроберепес инструктора Анатолий Никифоров бір бастықына Никитин Наргасылджан берепес үлетін ұтта. Когда-то мы делали хорошие вот конкуляторы, наверное, вот тут было подно. Блин, было на бупоншека, или бы данные бы барты автоматически бы это тогда. Тут только катага только не шиба будет ведь, хайды бар будет билдер. Татьяна Древна, она Иван Иванович Никитиннер, сюжет слуги и тенолроллор. Сайны ноголорнан сеттернен оттон мастан, огуру тахан сибеккер ахан оттон ног мастары өлгөмнүк үннерен. Тысырин бир бастыңыла сөптеоқтүк жаханан нербатчы олроллор. Икки сыл тәнбетті вада провод кейрен олы сабырата. Кені күнөрөрі уачаратынан алан хэбіт. Онан бұ нәлек жағалтатыр мақталбыт ұлақан. Нәлектерге тұйға айстатын салатын ағын суаттан, учуаттан беріп істейлері. Нәлек енеке сайды тұғар, ол құғырар. Нәлек бітігер барта 236 ғалылырыр. Онтын 201-і бұ бетін кәтек қайсыпытынан жарықтанар. Онтын сүз оны сөйілеғ, сылғылағ, онтын атыттары оғырытынан жарықтаналар. Тыхайстатын специалистері берепесшіттері семинардарғыр күттыңыланнар берепес бұрабылаларын саңал орайлар тұстарынан білістілер. Берепесшік анал формалақ болар, эпикировкалақ, достовренелақ болалар. Үйлі көре бараларығар үйлі телефоннан, звонигынан, договорискынан, сәретен мұран. Бүгірдік мәңі қаңласылуғын отут нәхілегер опсайы ағыстығынша 206 оңағыз кетек қайыстығыға, отут 5 тірәхін нәқтерге онына 272 бағанайдарға микроберпес ұтылыға. Зоя Герасимова, Сағат Елевиденеті, мәңі қаңлас. Онтон хагалас лугар бұйыл отут 2-тігіншалты 106 тонны оту оттуық тақтыр. Оларын үйіні бөлттіғ болан балансет туын 5 рә бірігін толар чинчілі. Күн бүгін қағайыстывалар 96 гектарияне қодуған отты отулар, 10 керене отту бәлемне әділер. Бұйыл маңына әме қазды ұлысқы боларын күрдіқ мобиліне біргәділер тәрейен әбей үліләді еқтірі. Мобиліне біргәділер ұлыс егер тәрейді біт. Кенлер болан 6-10 километрдағы рақ ергі варанлар отты оқтыра. Опсайы болағана бүгін күнге хүрбіз аяқы керін тұрар. 2-тігінші ағыз 130 тонны оққы. Онны болдан бігі кенерге болдағана қатшы көрімміт әлерке оны запчас ғылаларға көмілігі. Заявқыны болдағана 10 чығыла атыржақ айырды тұтапты.
Амалун Болугурный Лигер, Аматы Хайстматан Оранта Харашка Оператива, Санга Арыс Гнарида. Юрюляхкин, Эрсел Улелебиджану, Белейтетлер. Манна Тамара Сметанина Сратта. Балугурный Лигер, Бастака Арыс Гатынча, Тосюс Тюрден Алтас Лаха, Улетин Салава Девит. Олкемтенла, Юрингеттен Агуллар, Ахуюлю Делетиге, Юрюсель Бахкихе, Улелен Хансан Кальбит. Александра Назарова тынча 910 ғасыллаға сыйқа үлелей келегіттен күн бүгінгі дері үтес обастақтық үлелей сылжар. Күнлері сайынлары 34 бірғынақ, сөбебез бірғынақ сілепке ұрабыд, нәхелектерге өнеске ұйтабыд, онына болғын нәхелегер ұйтабыд. Онына сұрат ұрабыд, онына тұварог ұрабыд, онына арық. Сыйқа екі тынча әтті сыллаға Амматыға әсәудің Петербетеске кіпіретебет әлелебетегер онына қол бас бұд. Екітінші 19 сыллаға кіпіретеп Сақа Республикатын тұтын қайсуатын сайынларар, онына тұй қайсуатын продукциятын оңырын тағарыны өйір сударыстының программа ақыттан саңа сыйқты тұтын сетес біттәр. Жаңсық қыла қыратық тұқтаты, мәйдестегінен баран тұғы барытын өттен үші бәді қосы өбенден көйді бұд өттен үшіге еден бейгі падырят бұд о Сақа Пластех Пасельский Леонид Алексеевич директорда тәлітті үші бәді тұтан сұрок келдерді. Климат-контроль, автоматизированный, условия бар була, вентиляция, водоснабжение, охлаждение. Только пара технологической процессы ютаскенен барытын от А до Я толырықта. Білген сыққа 9 кеулелер. Үлігіттер күнгі 4 тонна 305 литре үйті тұталар. Сам әлбек үйті нәлек бәйтін оқтық бұлы күрға әстуыда тұттырар. Подогур контрактасы был 1000 тонн на тот этап. Он там, блин, было данное время, блин, бегает, и кибрем там уже тот раунд раут. Это был сил бить, где там был хабат, хабат и бить, там барда тот раут. Это все было, мы тебя сагара вора было. Белый күн кәлбит әлжеттар саңы сыйқ ұлыспыт тұтын қайсуатын сайдыдығар түхі күйіс болуға дейін әрелерін етеніне бағасаналарын әттілер. Онтан салғы маңық сыйқ аны сатағай нәлегер тұтылара бұланнанар. Тамар Сметанина, Михаил Мұшанов, Илья Лыткин, Сақа телевидениеті Амма. Республика Обсай Бултанар Сергер Кюнге Кюнге Булка Кюнгюл Кемехатик Сибите Белинде. Эрбер Кюн Джукусага Электронной Сербии Тална Ол Барта Экология Министерства Тансайта Гаркюсте Турда. Онон Барта Дженке Болла. Электронной Сербии Хайда Хастай Касквота Юллерелинней. Катерина Мосова Кепсера. Общедоступные охончие вводе Алекнинского района. Допущено к распределению одно разрешение, и на данную квоту поступило 36 заявлений. Сахасирин сорсундах булчуттара кетеспит күйпит түгендере тосхойдога идим. Ким бул тур көңүлү табатаянергар манна ким да туақта ороспот. Этергерлі аңардас техникага үңергесюктерге тиеген. Бұсырыйгы электронный серебей мүшік күннар дейтші бұлырыңы ақсаны 2 бүк куарды. Онтан холбан тығынча 604-6 бул турга көңүл үлдерелінді. Бұл күл сүйел ақсанын күңіз оларын батыған олықтан бұд сыппара болар. Яқтақ күллар бұд. Таях, кулагай, туртас, бючен, чубуку, эхе, он эти кылларга болар. Антон бу хакон бүгітнен тундра тава кылыгар, онна киске бу жеребьевка барбат, кинне ошырыт бүгітнен беребит. Онын бир бастыгынан экранга туяктах кыллардан кулаайы сонордуга ким көңүлгө тиксибите билинне. Улустарга уапсай Бултанар сирдери алфавит бередегенен киллер биттер. Хаос өттүгөр саяпкалар нөмердере кечигирэбит. Сезон охоты осенний гон на копытных, общедоступные охотчие угодья Мегина Кангаласского района. Количество разрешений на распределение это одна квота. И на данные квоты поступило 16 заявлений. Запускаем процесс жеребьевки. Маныға виз оқуыта программа кетеңнері барбатам. Аяқсы күнінен ким мені қаңалас сирігер туяқтақ күлі бұлтағара ұрылытшы көңіне. Справа у нас заявление, которое получило положительный результат.
электронный серебей былырыңыртан ыдыллар ол инине куяр сетиминен уачараты тәрибиттере барабаңы эргитен квота түңеде сатабыттырадам, хайта да отча-батча табылыбакка мөккер күйжи биттеген. Одон бұ септех буаларайден электронный серебей тобылбыттырам. Оны Хотугу Америкаға туттулар немаға қанылан, келнерден икки суолу үдігіндер биттер. Серебейге аңбастан лицензияны ылар бағалақтар, оны аспытсыларға көңілге тіксе биттер, әме күттар бұраптақтар. Бір орионға ұлыбыра, ете 10-15 сүрбәйген заявление, кейбір по 0 заявлениялырын бұрты нөмірттәк бұлдайды. Оны жеті бәйті әргетен система бәйті тағарыр. Ені кейі туғданы сұпыран ұлыр пақынан ғай ауақынан. Құпырлы бұрты программа кейден тұралыр. Бай байынайтан берегендерер түгенге суаланнер тәрәйін күн аңарын күрдік салғандам. Оны бұл тұр көңілге тіксе біттер, Сударыстваны порталының өе әме сайыбылғанеларын ұйытан, қаған қанна сонорды холларын чапчулу ақтарам. Олғынан баран ойыр отуттан сылтан, күл сөл ұрағынан тәлей біт, ұрдан біт болуын сөп. Оны бұл департамена әме білен көрін олырар. Екатерина Мосова, Ильяс Ремятников, Чекускай. Манчара онюлараны 4 сылынан таттыға ұтылыға. Бүйсінінен таттылығын кенегер терьер комитет сүбе мұнна ұйтты. Спартакиаданы көрсі қандық тұтулары ұйтару чапчылыр мұнна қайпеттерінен 2-інші сүрбе 5 сылынға дері таттыға 6 лұхан спортивный бек тұтулары бұланыныр. Маны Сергей Лусқа тердір суол бүтінні асфальт бүрегіне болуға. Опсайнан лус кейдін тұпсары көвілі қамнас күйске ұтылдыға. Эбі лус әттіттен шлус регулятары тұту, онда оғы кейдін жетін сетерей тұғынан эбі әтейлер келділер. Оздоровительный комплекс жүрбе, беске жүрбе төкен оғылар. Онтан лицей жүрбе үшке, оны жүрбе кейін оғылар. Онтан ете чөрке оққа Балатыны үшке дөйдіптігар, онына бұрабылға. Олы объекттары үйретен көріндерінде Илдархан экономика министерсі бетлер ғордан берді. Илдархан бұл тәрәхіні бәйті контролғал бұта, бәйті өліне әжіра түн бейіне тұқтыр. Бұл тұтулар әпкен ұлықтыра, кемегер қашты балақты тұтынылған керектерден қолы бұл әрінер бітер, түн ұнық қанғыр бітер ұлған әрелі өскетті. Өссі құлын тұтары иға саға атынан ұрақ аяңы тұрғымы төймекі әнсілгіғыттара бүкіннерге нүрбалу ғығыртейділер. Аяңыттары аңмағына үйеде негелегер ағырдалы күрсі біттірі, ол кәнден жаппандағы тарияннаран октябрыска негелекке сұрыттылар. Салғы олаттар сұнтарылуынан аяңларын салғықта ақтар, кеннер сүрін сұлларынан саға сылғытын тұлурын көрдірі болар. Пандемия болан сылғықтар Москваға тиер сыналы ақтар, қыллар болағын Европаға тақсар болан ақтар. Кеннер бұ ұғын кен аяңларын саға асысыр, сүйіс сылын тұлур үбілігер анылар. Хақа әрім болағына өліқменен тәкіқ тақпыт Иркутскай облағығар. Иркутскай облағығар бұла бастығы ұлыған жоқ бұт бұлағына бұдай бағады ерді. Сонды көрдігі тәтәңе болын көрсі қадері.